Chilei, Nao, Ngamboi, lolhinna a kithat ding pen chi he, vohcha. Ahi vohcha hi tu ijat ham tin ate pan tauvin ahi. Ni meihon buhon ding ho sese hi ve vo. Alu tu mu hon al ngap sa e. Sonam thei dan u ta. Sonam thei dan u hi. Buhon tu hi po po henu. Alu bon, alu bon ho hoi je ba ka. Ta hi bon. Kai na ta. Tunia dinga a main point pen ho hi ve mo he. Sim kum a hi, JNV Navodaya hi, test hung kihon phat ni va chan test kai ni bolsah na hin le. Pathen lungset in ama va chan ahung lolhing in, 6 a pat a hi, JNV a hi, hung um ahin, JNV a hi, 12 chan ahung um in, 12 achai chai, 12 ahin chai chai a hi kei hin, Ngam koma hi, ipi ipi le tai 12 na chai tan. Abana hi, alamka mama hin, sim tan. Kati le, kati na lona pen chu, hahsa genthei kati lamka um leu chun, school a mopo ho, teacher ho, hoiya ho te jong, phat phat le, kimuto thei, kihou thei akihi in, ilung, ihahsatna iboina jong kisei thei in. Gamdang a hung Keiho, Tuinom khopi a SAC kakiphutdoh uvin VLF member ho jong deisah tah in kakouvin. Kei group ma jao ho, SL group ho jong kakouvin. Alam alam a, u le pai, sopi u le nao ho kakouvin, Ngamboi loi ho ahin, keini loi ho ahin. Ngailut tah a, jo kham kham a kakou ho hi, kipah tah a, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei masa in, nachung cheh uva. Kasei nom chu, Ngamboi hi, aneo lai he ho hin koima chan hiti hi phante ati lou hi, Maokot langa peng ahin ama hi. Kani le kinui ahin. Ahile, lam jong tama jot talou kum ni kum thum hi lam jot louva. Service neocha hijongle, nachapa nan kijih doh hi kakipapi e. Kasei ta chu. Ipi dinga neo ve natiu ham? Keiho dinga len bang mong mong, Pathen in len tah eipeh. Kachan dinga lomlou khop Pathen in eipeh. Nangho dinga aneo vang, kei ding vang aneo nai sai poi e. Alen mong mong a kakoi e. Kati de, ipi da ita nasei u ham ta kalunghan jal e. Neo nai sai kasa poi, kei dingin alen e. Ajeh chu kei jong lekha themlou, apa jong lekha themlou kihi jeh chun, thi le thi, dam le dam, ihin lai, ihinna aum laisa a ichate dinga ti chu pan kaha lah mong mong in. Hichea hin. Dei hin, mi tampi tu chunga chu, exam a che hin ahivanga mi alolhing hi tamlou hin. Kipapi aum mama jengin. Tuni hi kipana nikho ahi jeh chun, ibonchauvin kipah tah in um soh kei utin, ama jong hung dam thei intin, a insung mite ho jong chibana lolhinna aban ban anei theina dingin Pathen in phatthei boh tahen. Ngam, Tanglen ngam in. Hitabanga chu service neo khat SBI noiya kala hi jongle, chutia chu natoh phat tah khat ahin mu jeh in ikipapi uvin. Amasa in ama jal in Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Amen. Pakai jin amai in asol va hen. Pakai jin, nangma kichopi ding mun piang khonga konin nape hen lang, Pakai Pathen in napanpi ding Zion lhanga konin nahin pe teitei hen. Nalolhinna kakipapi uvin. Nalolhinna chung koma, hitia chu inchen semdohna le insung le houbung sung le gamsunga dinga chapang pha nahina, Pakai Pathen in phatthei nahin boh hen lang. Ka up diu, tia nagen mo mai thei u hin. Ahinla James jong gelkhel hih in lang. Tuni minu mipa hina a, chate akhoukhah dan athip jeh a, nga tampi tong jongle James in lolhinna nei hi. Mi jousen James kipapi u hin, tuna KSO GSK uvin, anu le apa kakipapi nom jeh uva chu, anu le apa lungset tah a hung dingdoh hen u, pon kasilpeh nom. Hichea chun kei jong khat kahin. Tunia James in hitabang social work line cha hi jongle banking sector a hitabang pachanna hin nei hi, KSO ding jong kithangatpi umin, Tuinung khopi ti talou a, nam a ding jong kithangatpi um lheh ti pa chu kaphondoh nom u hihen lang, thu tam sei behseh jong, adang hon hon sei nalai ding jin hichan chu hin tin, memento mangmo thil Kuki Students Organization Churachandpur District. Congratulations, Mr. James Thanglin Ngam Haokip. Heartiest congratulations on your outstanding achievement in the SBI Clerk 2025. The Kuki Students Organization Churachandpur family shares immense joy and pride in your success. Your hard work and dedication have truly paid off. Your commitment and contributions toward the Kuki society are truly laudable, and we appreciate your efforts in serving the community. Wishing you continued success and growth in your future endeavors. Best wishes, Kuki Students Organization, Churachandpur District. Golpa uvin chi hung san. Chi kape masang uvin pon jong hodoh uvin kating. Keiho jong lim kong ke. Kakino behseh lai boi. Pon jong kan silpeh nom uvin. Chi kan pedoh uva le, keiho pa jong kichai ding tai. Pastor pa hung sei tan, hijongle chu sei ga tan katin. Hin kala doh khat chu KSO president hung pan thu hi hin, KSO apan got dan chu athanom a pang jong hilou, ama self interest hilou le, a self promotion a diu hilou, apoimo dan le, akhohsah dan avet le, society chu ahi khat lou a le, alut lou a le, akhoh dan chu amu a chu, sacrifice ama ding gelna hilou a, society ding gelna sacrifice lentah apeh chu, Pathen in phatthei ahin boh e ti hi imu uvin ama konin, society natoh, japi natoh kiti hi, burden neitah le commitment neitah a, chule kitah tah a itoh a le Pathen in eia ding gelna ahi ti hi, aman avel lai ho koman proof ahin bol jin, achunga kipa thu kasei uvin, Pathen kathangvah uvin, chuti kilhon chun, kipa thilpeh neocha kapeh nom uvin. Amasapen in Pathen chunga kipa thu kahin sei ahi. Gin le vei a, u le nao, mangin, lolhinna chungchang hung kalson. Adih dia tunia Tuikim pua pang, Pastor Reverend Haopu, ho lamkai dang le ho le, gin le vei a, u le nao, adih dia student leader le ho, nahiuvin. Khosung mi nu mi pa ho nahiuvin, chuteng le, keima mong mong kan kit, hol mang keng hi, nang hon de kati hin. Kin nei te hel lo, keima mong mong. Ngailut khat a kan kit hon hi, nang hon ma ni chong kipa thu kan sei. Khosung a hin. Sinlai chapang tamtah um na. Amen. Hijongle, tu chang a lolhing hi, ala phachom kipana sangtah inei ding. Ikipa dan hi kavet le, kilom kasan, lunglhai kasa mama ding. Tute hi, uti ti ham ivangse uvin. Naga gal in ichohboi diuvin. Ajouvin Meitei gal in ichohboi diuvin. Khangdong sinlai chapang ho, school kaina, college kaina min, chele vale, Delhi, Kolkata, Bombay, Shillong, Guwahati jotna, hahsa isa u toh, phaichi theilou mong mong u toh. Hahsatna tamtah ito uvin. Ahivangin la, kidang tah in, ilah uva hin, tuti le khangdong ho, lekha simna sangtah tah lolhinna nei ho, ahung kipost doh uvin. Chuteng le service phatah tah hin ho jong hi, ahung kipost doh uvin, chu hi kavet na hile, Pathen in phatthei eiboh nau, Pathen in eingailut nau hi, ho lamkai ho le, minu pipa te hon Pathen in bel uva, itaona ho hi, Pathen in asan ahi ti hi tunin geldoh le ham ti hi kadei e. Ding khom ho. Chu anot lau lau ihung doh u ahin. Kipa um lheh jengin mipi ho jong kipa mel ipusoh kei uvin. Hichun Pathen thangvah um lheh jengin.